Vean el colorcito como dorado. Mejor así, más rápido. Después dicen por qué las manadas tenemos tanta fuerza. Bueno, pues ya ustedes dirán. Y así va quedando nuestro maní quebrajado. Ya nos falta poco. Ahí. Un cuello más recto. Álcelo. Más, no, para otro Ahí, lado. Ahí. Así por ahí. Míralo, pero yo. Eso, pero bonita Sexy. pues. Brota más nalga. Déjame ver el culo Sexy. delante. Este no es mi lado. A ver.